a, Eliezer in Abraham phei nuai a khut a gol a, Abraham in a kichiamsak ahi. Tua i omna Kanan mite ka tapa zi din na pi di ahi kei. Ka kho lam ah ka pute ka bang a va pai dia, huai gam a mite ka tapa Isak zi di in na neihsak di ahi, chi in a kichiamsak ahi. Eliezer leh zaw pil tak ahi di. Ahihleh a numei in hon zui nuam het kei leh, na tapa huai lam a pi kik nawn di ka diam, a chih leh, Abraham in a, ka tapa huai gam lam a na pi kik nawn het kei di ahi. Numei in a hon zui nop kei leh, na kichiamna na siam ahi, chi in a gen ahi. Huan a Mosi hi Pathian in a, Israelte pi khetu di Aigupta sal a tang pi khe dia a sawl ahi. Ahihleh Pathian in a sawl lai in a ut kei a, nasatakin a pang, ka dang a awk, thu ka gen thei kei a chi. Hileleh Pathian in a, a sawlte te a a va kuan. Huchiin a, Mosi in a Jethro tanu hi zi in a nei ahi. Jethro tanu zi in a nei a, huan a Israelte Aigupta akipan a hon pi khiak nung in a, mipi nuai guk sang a, lak guk sang a tamzaw Aigupta akipan Mosi a pi khia hi. Huai a amah kiang a pi ahih chiang haksa a sa. A pu zonpa Jethro kiang a a va hoh leh, a pu Jethro in a, a pu zonpa in a bang na chi hiam i chih leh, mipi lak guk sang a tamzaw heutu a pang na hi a, hichibang a nang khut kia a pi di na hi khin sem kei di ahi. Huaiziakin advice kon pia ahi. 100 tung a heutu di, huchiin siam inla 50 tung a heutu di, 100 tung a heutu di, chi di, chi in a bawl in, hileh nang adin vaihawm a nuam dia a zangkhai di ahi, a chi ahi. Huchiin a Mosi in a sungpa Jethro hilh dan in na a hon sem a. A 100 tung a heutu di, a 1000 tung a heutu di, 50 tung a heutu di. Huchidan in Israelte lak a a hon bawl leh, amah na hi zangkhai takin a Israelte Kanan gam zuan a makaihna ah a pi thei ahi chih hi i mu thei ahi. Tuni'n a, dan a i gen tak sam a bang in, paunak in pute leh lamsang neh vual hilou ahi, a chi. Tuni'n a, hiai a pute in a, an ne khawm di fellowship nei a hichi dan a om i hihna ah, a biktakin siam kiang ah leh ka chi a, kei hausak dan in a program i zang di uh ka chi a. A Pu Buan kiang ah leh ka gen a, a Pu Buan in a leh poi kei e, a chi a. Tua ka deihdan tak tuh hichibang hi ahi. Pute hi ngaihna thuai mahmah ahi. Kou hi a kamsiam zat mi leh ka hi khol kei ua. Pute sang a kou amau ngaihna zaw di hi napi in, kou sang in amau a hon it zaw ua, a hon ngaihna zaw uh ahi. Huai hi kipahhuai ka sa tungtuan zel hi ahi. Huaiziakin pute hi ngaihhuai, ithuai ahihmanin, amau a siam ua, a hon ngaihna ua, amaute thumsakna leh kilunggulh ahihmanin, tuni'n a tute uh tampi hiai ah a om uh ahi. Hileleh a biktakin a, Siam leh Muang suante i chi di. Huaite adia thumsakna hi a bikin, pute thumsakna hi tuni a deih ka hihman un, pute'n thumsakna na hon deihsak uh hon ngen ka hi a. Huai hi tuni a thupi pen a ka ngaih, pute ngaihnatna ziak a hichibang a ankuang i um khawmna ah, pu nute'n a tute uh a dia thumsakna hi hon hihsak le uchin, huai hi ka lunggulh mahmah khat ahihmanin, huai hi ka hon ahi. Huchibang a fellowship i neihna a, Johan laikhak khatna bung 1 tang 9-na ah, eite kithuahkhawmna, eite fellowship zaw, Pa leh Tapa leh Kha Siangthou toh bang a fellowship kithuahkhawmna ahi zaw ahi, a chih mah bang. Tuni in a leh, hiai a fellowship i neih uh, i kithuahkhawmna uh hi, Pa toh Tapa toh Kha Siangthou toh bang a kithuahkhawmna nuamtak nei thei hi zaw hi, chih hi mangngilh kei leng deihhuai ka sa hi. Kei sawtpi ka ding zou het kei dia, tua leh ding lah sim ka hih tak manin a, ka deih pen den a kon gen. Tute a dia thumsakna hi, a pute'n hon hihsak un la, huai zoh chiangin a ban sunzom lehang ka chi ahi. Huai di hi.